Na jutre bude slunečno i išče daku scepljejše. Prezdenj še na siveru žemi pohmari, ta tam popoladnju možljivi lokalni zapori. Ranša temperatura bude od 10 po 14, a najviša dnjova od 27 po 29 stupnji. Na ponzelog bude slunečno i išče cepljejše, ali je popoladnju na jugozahodu žemi i na horoh možljivi lokalni zapori. Na utorok i sredu bude ceplo s dnjovima temperaturami od 28 po 31 stupenj. Na štvartog i pijatog popoladnju očekuju še zapori u vekšej časti žemiljem, na siveru bude suho.